Halo? Da, čujem. Što ti? Jesam. Pa gdje si? A? Gdje si? Koga ti trebaš? Pa, to znam ja tebe, brat, pa gdje si? Nermin. Aha, Evo me. pa gdje si, jel? Evo me kod će. Jebote, did. A? Jebote, did. Zašto? Pa ja tako. To. Pa ja, šta fali? Aha. Aha, jebas. Jeli? A, Gdje ti? pa evo mene ovdje. Gdje? Pa kod vas blizu. Ma gdje blizu? Eto me nama dole niže kuće. Pa što ne ideš s vama? Pa eto mene još jedan za pol sat. Pušim travu. Kome kočiš? Pušim travu, ne kosim. Pušiš? Aha, Ma marš varvarske oči uslušaš. ne lažem Bogom. A. Gdje je strina? Nije strina. A? Ujna. Da, gdje je ujna? Ne, u Jebo, Sedika. rez da je jebo djed. Sedika je došla. A Sofika došla. A? Šta radiš ti dug? Oj, sine, pušim travu. A? Pušim travu, ganđe jebote. Mali. Gdje je Sofika? Kako Sofika? Pa sad si rekla da je došla. Sedika. Da, Sedika i mene. Evo je, da neko zabiti. Rez da je jebo djed. Zašto? Pa eto, toku, šta fali? Jesi bijen. Od koga će ja biti bijed? Od mene. Oj, sa mnom put koji idi. Ima trovi. Mali. Nije da se klonim toga i gotovo. Vi mene svi zaboravili. Mali. Nemoj biti danas. Imaš para. A nemam ti odakle. A kako nemaš pa jel, daj da izbalira onu. A? Pa što daj da ne balira, trebaju meni pare, nemam ganđe. A šta će bolirat dajda? Pa što ne zaradi, kako, treba mi ganđe. Mali. Kako mi treba, už ti sa mnom, bujer. Nemoj trošiti džabe telefone, nemoj biti danas. Ti reći, on mi, da mi pošalje kredit. Kome? Pa zna, on mi, kako ono njem ime. Ja sve zaboravio, ja ću se napušio trove, kostak. Nemoj biti danas, mali. Nemoj reći sam, Svakome. ma niješ nikome, jebote djed. Hoći Boga mi sad to radi. Ajde ti mene, zove mene kredit. Nemam.